Caux yie taux yietc zungv oc. Za'gengh haiz lauh gau yietc norm leiz-baaix ziex daaih zuov jienv taux norm ziangh hoc longx nyei qangx. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo mouz laanh aengx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic, a'hneiv haic aengx duqv yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic oc. Tov zorqv yietv taux yietc zungv fin-saeng. Ih muonz longx haic mbuo aengx maaih ndau wuov Guei Zou fin-saeng mbuo ih hmuangv daaih juangc caux jienv mbuo bieqc ndau wuov taaih gorngv deix dongh ndau wuov zingh ginx yiem ninh mbuo nyei dorngx. Liuz nor, ih muonz nor mbuo yaac aengx longx hnyouv aengx duqv buangh doic. Zorqv yie oc, mbuo gorngv deix bun zipv deix mienh muoz-doic oc. Mbuo doz fin-saeng aac, gorngv deix waac zipv deix mienh muoz-doic. Laengz zingh bun ziangh hoc oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei jiex daaih. Liuz, ih muonz aengx maaih longx haic nyei qangx bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Yaac laengz zingh dongh taux norm ziangh hoc maaih 49 laanh tengx jienv yie mbuo mangc yaac caux jienv yie mbuo zinh lorz jienv yie mbuo mienh lunx guanh. Liuz, a'hneiv duqv buangh yietc zungv, tov zorqv yie yietc zungv oc. Zorqv yie yietc zungv dongh juangc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, taux Kaiv Fuqv fin-saeng, taux naaiv Guei Zou fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, taux Wuonh Sen youz, naaiv Wangc Muoc, caux naaiv Li, Muoc Li orqc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh doic. Liuz, ndaangc wuov norm leiz-baaix yie maiv duqv cuotv, liuz yie za'gengh haiz lauh nyei, ziouc duqv buatc meih mbuo. Laengz zingh ih muonz buangh meih mbuo oc. Gengh haiz jangx nyei, haiz yietc muonz daaih taux, o, maaih dauh mv buatc cuotv haaix mi'aqv. Liuz aengx jangx taux, weic jienv daux gaux liuz, ih muonz laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih nzoih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ih hitv mbuo juangc jienv muangx caux Guei Zou fin-saeng aac, tov meih mbuo i hmuangv gorngv deix bun yie mbuo hiuv, mbuo yiem haaix fai maaih dorh corc maaih mienh hiuv deix, maaih deix mv gaengh hiuv oc. O, tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng mbuo, yie mbuo se yiem ndau wuov Cao Bằng, Cao Bằng saengv. Mv baac nor yie mbuo yaac yiem naaiv Nguyễn Bình deic. Liuz ndau wuov yie mbuo i hmuangv se weic zuqc buangh zuqc ziex nyungc you nzauh nyei mv baac camv nyei oc. Mv baac yie laengz zingh taux ndau wuov fin-saeng mbuo yietc zungv, mv baac dongh ndau wuov yie maaih deix nor yaac mangc hiuv mbuox nyei. Tov zorqv yie taux fin-saeng Fuqv, tov zorqv yie taux ndau wuov fin-saeng Wuonh Zingh mv zeiz orqc? Wuonh Doz. Laengz zingh. Tov zorqv yie taux i dauh fin-saeng Muoc mbuo, tov zorqv yie taux wuov i dauh fin-saeng Sen mbuo orqc. Liuz mv baac yie mbuo yiem naaiv Cao Bằng deic nor mv baac buangh zuqc ndau wuov ziex nyungc nyei, mv baac ih muonz nor dongh ndau wuov fin-saeng mbuo, yie yaac duqv bieqc daaih caux jienv fin-saeng mbuo gorngv waac orqc. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv naaic. Liuz mv baac ndau wuov dangh mbuo maaih haaix nyungc nor, mbuo ndaangc aengx gorngv deix orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor tov hiuv fin-saeng dorc nyei mbuox fai hnyangx-jeiv duqv nyei fai? O, laengz zingh oc. Ninh mv baac ndau wuov ninh yaac gorngv waac zoqc nyei orqc. Gorngv waac zoqc nyei mv baac ndau wuov ninh nyei, yie mienh sieqv dorn nor, mbuox se heuc Lý Mùi Nải. Fin-saeng, zuqc bun ninh ganh gorngv mbuox maah, yie mbuo mv oix bun fin-saeng gorngv mbuox bun yie mbuo muangx lorqc. Yie bun ninh ganh gorngv ninh ganh nyei mbuox nyei. O, laengz zingh. Mv baac ndau wuov fin-saeng aac, waac zoqc haic oc. Waac zoqc nyei, fin-saeng aac. Fin-saeng, yiem, meih gorngv waac zoqc yiem Pei Fu lorqc, yie hiuv duqv camv nyei, weic zuqc daaih naaiv fin-saeng mbuo naaiv deix da'feix doic aqv. Deix fai, da'feix doic m'sieqv dorn daaih mv gorngv waac camv, mv baac zoux gong camv, gorngv waac mv henv, zoux gong henv deix waac. Yie daaih haiz feix bung nyei, m'sieqv dorn bun bun aqv. Zeiz maaih daaih mv bung nor, yie mbuo mv bung nor, m'sieqv dorn gorngv waac henv oc. M'sieqv dorn gorngv henv. Laengz zingh, laengz zingh gorngv waac henv deix siou. Hnangv nor mbuo laengz zingh fin-saeng mbuo bun hiuv deix fien dien dien hnangv. Mbuo aengx juangc jienv a'dangh norm mbuo duqv muangx haic dongh mbuo haaix dauh yaac hiuv dongh yiem ninh mbuo Nguyễn Bình ga'taengx nyei dorngx buangh zuqc ndau wuov nie mbaang opv nyungc-nyungc ga'naaiv ih muonz se Guei-Zoux fin-saeng mbuo i hmuangv, ninh mbuo yaac ganh buangh zuqc, liuz ninh mbuo yaac yiem nitv fatv laaih ih muonz mbuo duqv muangx haic. Hnangv naaiv nor, Guei-Sen fin-saeng aac, norm leiz-baaix fin-saeng zoux deix nyungc, yie mbuo oix muangx yiem mbenc sou nyei qangx liuz fin-saeng zoux deix nyungc oc. Tov zorqv yietv yietc zungv ziex dauh fin-saeng yiem naaiv mbuo nyei guanh oc. Lengc jeiv se Kaiv Fuqv fin-saeng, Mbuo Doz fin-saeng caux jienv wuov Guei-Zoux fin-saeng caux jienv mbuo nyei guanh. Yaac zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, maiv gunv maaih domh nziaaux maaih domh mbiungc daaih mv baac yie mbuo yiem mv ndiev mungv nor maaih baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz jiex daaih nor, wuov norm leiz-baaix nor yie mbuo jiu-baang doic duqv juangc jienv mingh nziaauc deix, mingh yietc hnoi caux yietc muonz. Naaiv se benx longx haic nyei qangx, maiv gunv yie mbuo mv zeiz dauh dauh duqv mingh mv baac maaih 10 dauh yie mbuo juangc jienv mingh nziaauc la'haaix, mingh juangc nyanc hopv la'haaix, liuz jiu tong la'haaix, se haiz baengh orn haic nyei, yaac haiz duqv qangx caux jienv mingh nziaauc la'haaix. Naaiv se benx daauh nzunc yie mbuo jiu-baang doic juangc jienv mingh nziaauc la'haaix. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Cien gorngv naaiv se nyungc-nyungc se benx Ziouv nyei en, Ziouv bun daaih lorqc. Se mbuo naaic hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv haiz. Yie buatc caux ndau wuov Guei-Sen fin-saeng nyei m'sieqv dorn duqv haih gorngv duqv cuotv horqc dorngh, gengh longx hnyouv gau, haiz ndau wuov gorngv deix gorngv taux doqc sou nyei jauv, kouv zingh buangh hnangv haaix mv baac corc ging jienv hnyouv saengv doqc taux liuz, duqv i hnoi oc, ngam ziangx ziangx liuz ngam duqv zipv peux. Laengz zingh Tin-Hungh yaac orn duqv yie ganh, yie oix zuqc mangc jienv yie ganh. Maiv gunv ndongc haaix kouv, oix zuqc ging jienv mingh dangh dorng mv douc jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh aengx ndau wuov Kaiv Fuqv fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuox diqv dien mangc gaax, yie mbuo oix hiuv duqv Taiv deic fin-saeng mingh hnangv haaix norm. Laengz zingh oc, se laengz zingh camv. Ndau wuov yie mbuo Taiv deic nor, mbuo nyei deic-bung wuom yiemx jiex liuz nor, yie mbuo naaiv aengx za'gengh nqa'haav zunc jienv yiemx, wuom yiemx jienv daaih lorqc. Mv baac mv deix ziangh hoc se buatc nqaai deix se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac a'hneiv duqv buangh mbuo biaa dauh oc. Yaac aengx a'hneiv duqv buangh ndau wuov Guei-Zoux fin-saeng, mbuo ih hmuangv taux naaiv haiz longx hnyouv haic duqv buangh. Hnamv jienv naaiv dangh duqv muangx deix taux dongh ndau wuov mbuo buangh kouv naanc nyei jauv. Yie hiuv duqv ndau wuov Guei-Zoux fin-saeng ninh ganh buangh zuqc deix henv sic nor seix deix nyei dauh wuov, Tin-Hungh njoux maengc fai ninh nyei m'sieqv dorn heuc ninh cuotv daaih duqv njoux maengc wuov dauh wuov. Ih muonz nor duqv buatc mbuo ih hmuangv naaiv haiz longx hnyouv haic. Haiz deix mbuo zingh ginx nor se haiz maiv nzoih, mv baac ih muonz nor hnamv daaih haiz duqv haiz duqv nzoih. Yaac caux jienv ndau wuov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih haiz duqv haiz duqv nzoih taux mv deix ndau wuov feix fuqv haic nyei sic dongh Tin-Hungh zoux yiem naaic. Yie mbuo za'gengh zuov jienv haiz auv muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh camv zuov jienv muangx. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Dorh naaiv aqv, fin-saeng gorngv Taiv deic im deix daaih dorh naaiv nyei dorngx hnangv haaix nor maah? O, zoux yie yietc zungv oc, zoux yie mbuo nyei guanh, zoux yie fin-saeng mbuo. Yiem naaiv Saint Paul nor, duih mbiungc camv deix dien hnangv, mv gaengh yiem oc. Wuom mv gaengh maaih camv liuz, laengz zingh Tin-Hungh, longx nyei, nyungc-nyungc se longx nyei. Aamen. Laengz zingh dorh naaiv, nyungc-nyungc se longx nyei. Aamen. Laengz zingh. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh nyei maiv, tov zorqv yietv taux fin-saeng mbuo, aengx zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh juangc jienv mangc dienx taaih ih muonz orqc. Yie nyei nza'hmien buonc nor, yie corc yiem naaiv mungv doqc sou hnangv. Jiex liuz nor, cuotv liuz doqc sou yiem naaiv nor, yiem leiz-baaix hnoi nor, duqv mingh yietc hnoi orqc. Lungh ndorm nor mingh norm leiz-baaix, buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, lungh aanx aengx mingh norm nor, yietc hnoi leiz-baaix hnoi nor yie duqv mingh i norm buoqc zaangc Zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nor, jiex daaih nyungc-nyungc se baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh oc, laengz zingh Li. O, longx haic, duqv muangx caux ziex dauh fin-saeng, ziex dauh dorc muoc liuz mbuo nyei gong. Yie ganh nyei, yie ganh yiem naaiv caux jienv i biaa dauh dorn yiem naaiv longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo faaux njiec bieqc cuotv doqc sou baengh orn. Liuz norm ih hnoi fatv jiex nyei, yie mbuo duqv horqc dorngh ninh mbuo ngaam koi siang-hnyangx zipv ndau wuov siang-horqc saeng bieqc daaih doqc liuz, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo, yie ganh yaac duqv maaih buonc duqv ndau wuov yiem horqc dorngh nyei fin-saeng ninh mbuo guangc hnyouv taux se mienh jomc duqv deix zingh nyeic yiem horqc dorngh bun. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Ndau naaiv se fatv nyei ih hnoi yie mbuo zoux nyei gong. Nor longx hnyouv haic. Hnangv nor mbuo za'gengh haaix dauh yaac zuov jienv ih muonz Guei-Zoux fin-saeng mbuo i hmuangv daaih gorngv taux dongh sic, mbuo haiz oix muangx haic, mbuo zuonv duqv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc oc. Tov wuonh dongh fin-saeng tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo ih muonz oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nziex ziux goux dorh jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn jiex daaih. Ih muonz yie mbuo duqv mbuo naaiv mienh, yie mbuo duqv gapv zunv juangc jienv cuotv dienx taaih. Yie mbuo sienx gorngv maaih deix maiv duqv cuotv, mv baac Ziouv yaac goux jienv baengh orn nyei fih hnangv. Yiem ninh ganh nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei nzuih, ninh mbuo ganh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo maaih qangx longx haic duqv cuotv naaiv aengx zipv yietc dauh Ziouv nyei bou, se naaiv Guei-Zoux fin-saeng mbuo hmuangv doic, oix daaih caux jienv yie mbuo cuotv gorngv taux dongh buatc taux dongh ninh mbuo buangh jiex daaih nyei sic, mv baac yaac duqv Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv. Ih muonz ninh mbuo oix cuotv daaih juangc jienv taan dongh kuv zingh ginx. Tov Ziouv ganh goux jienv yie mbuo cuotv nyei ziangh hoc, bun Ziouv nyei bou mbuo hmuangv doic gorngv cuotv daaih nyei zingh ginx, yaac haih bun taux camv mienh duqv muangx, duqv orn hnyouv, duqv ceix sienx fim. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz ndau naaiv Wuonh Sen yaac dorh yie mbuo juangc jienv yiem ih muonz yietv nyeic nyei cuotv dienx taaih. Tov Ziouv Singx Lingh ganh ziux goux yaac zoux fin-saeng dorh jienv, bun yie mbuo yietc zungv zoux cuotv daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih hnoi ziangh hoc yie mbuo jiez gorn aqv. Tov Ziouv ganh ziux goux dorh jienv yie mbuo yiem gorn taux setv mueiz duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yiem yie mbuo cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc yiem Ziouv Tin-Hungh dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yaac tov Kaeqv Fuqv fin-saeng ndau wuov lengc jeiv daux gaux bun yie mbuo Việt Nam Guoqv. Weic nor, Việt Nam Guoqv maaih ndeic norm dorngx hitv yiem Hà Giang jienv jiex ngamv ngamv mbaang siang, ndau wuov cie zuqc ndapv, mienh mv hiuv duqv lorz duqv buatc fai mv gaengh buatc, yie mbuo hiuv deix fienx heng hnangv. Liuz nor aengx maaih ziex norm jungh ndaangc mbaang corc lorz mv gaengh buatc. Liuz nor maaih deix mienh corc biaux ninh mbuo nyei ndau dangx nie, zorng nzaeqv, liuz oix zuqc biaux mv yiem duqv ganh nyei biauv liuz daaih kouv nyei. Liuz nor yaac haiz fin-saeng gorngv yiem Taiv deic corc maaih jienv wuom daaih aqv. Hnangv naaic nor, mbuo daux gaux yaac bun zuangx mienh dongh gan jienv mbuo mangc Facebook, yaac orn hnyouv ninh mbuo, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo, bun guiex nyungc-nyungc sic ninh mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei buoz zoux mbuoqc horngh sic. Liuz nor, hitv norm ziangh hoc aengx yietc nzunc tov Kaeqv Fuqv fin-saeng die aengx div tengx mbuo daux gaux bun Việt Nam oc, yaac caux mbuo aengx juangc jienv. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc meih Ziouv. Mv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ndongc haaix hlo ndongc haaix nyei gamh nziex, mv baac meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiemc, meih Ziouv goux longx yie mbuo. Yie mbuo dorh zieqc haic meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mv zeiz ih ziex nyei sic cuotv daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm baamh gen gengh maiv wuonv. Meih Ziouv nduqc dauh hnangv dongh wuonv jiex, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo corc jangx taux yie mbuo mienh muoz yiem Janx-Zei Deic-Bung, lingc jeiv nyei dongh ninh mbuo buangh heix sic seix heix wuov deix mienh. Tov meih Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tipv ninh mbuo nyei qaqv, bun ninh mbuo haih lamz duqv jiex taux naaiv deix kouv nyei sic. Yaac lingc jeiv nyei kuv jangx siang cuotv daaih ih hnoi naaiv, kuv jangx yangh saengv, yaac maaih ziex dauh buangh zuqc ndortv maengc nyei jauv, biauv mbaang, ndau mbaang, maaih ziex dauh za'gengh mv deix i ziex hnoi za'gengh haiz kouv haic, nzauh haic. Ziouv aac, tov meih Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, mv zungv bun ninh mbuo sienx fim haih ndortv njiec, yaac bun ninh mbuo yietc jaa jangx taux meih Ziouv Tin-Hungh, kaux meih Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, aengx jangx taux ziex dauh mienh muoz buangh nyei sic yietc zungv dongh mv deix hetv sic naaiv, yaac tov bun ninh mbuo haih maaih hnyouv henv faaux daaih oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx, yaac yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih meih nduqc dauh Ziouv hnangv deix yie mbuo bangc duqv. Yie mbuo tov daux gaux weic mv deix yietc zungv mienh muoz, yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh ih muonz guei zoux fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv dongh buangh mv deix sic, yaac ih muonz ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix cuotv daaih naaiv, box bun yie mbuo duqv muangx, bun yie mbuo haih laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv njoux ninh mbuo wuov deix, dongh ninh mbuo wuov deix buangh kouv naanc wuov deix, dongh meih Ziouv yaac caux jienv mbuo dongh yiem tengx bun ninh mbuo mingh. Yie mbuo dorh zieqc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ndau wuov yie hnamv daaih daaih se maaih deix nyungc jauv nyauv deix m'beiv, yie haih ciex mbuo deix, se Tin-Hungh. Ndau wuov hnangv nor, hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv ndau wuov se ninh mbenc hnangv nor, yie hnamv daaih taux ziangh hoc bun ndau wuov guei zoux fin-saeng box deix taux ndau wuov mbuo buangh nyei sic fai dongh Tin-Hungh hnangv nor tengx meih duqv maaih maengc ziangh daaih ih hnoi, yaac haih gorngv maaih gux gorngv joux waac lorqc, mv zeiz nor zungv maiv maengc ziangh daaih ih hnoi aqv. Nor se laengz zingh. Tov ndau wuov fin-saeng mbuo i hmuangv box deix bun yie mbuo muangx oc, fin-saeng. O, laengz zingh fin-saeng mbuo. Mv baac ndau wuov, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo nor, mv baac yie mbuo yaac benx ndau wuov ganh mbuo suangx ndoqv ganh cie mingh mi'aqv, fin-saeng. Naaiv se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh yaac za'gengh tengx duqv yie mbuo i hmuangv, mv baac caux jienv yie nyei nauz nor, ndau wuov yie mbuo dongh ndau wuov yie mbuo cuotv nyei ziangh hoc yie mbuo mingh nyanc seix jaa hnaangx nor, mv baac ndau wuov 8 hlaax, 8 hlaax saeng-luoqc wuov hnoi 4 dimv ziangh hoc yie mbuo yiem biauv naaic, yie mbuo cuotv mingh tengx ninh mbuo nyanc seix jaa hnaangx, mv baac yie mbuo mingh maengx nor, ndau wuov jauv yaac mv waaic taux. Liuz dangh yie mbuo nyanc seix jaa hnaangx baac nor, yie mbuo nzuonx nyei ziangh hoc jauv mbaang nzengc, waaic nzengc liuz, mv baac ndau wuov yie mbuo yaac nzuonx mv duqv. Mv baac yie mbuo nor, ndau wuov yie ih norm wuov mv baac yie an jienv geuh ninh laanh baav nor cie, mv baac liuz domh hmuangx taux dongh saeng-luoqc, 8 hlaax saeng-luoqc naaic hnoi naaic, hmuangx 2 nzauh, hmuangx taux 2 nzauh nor, mv baac yie m'sieqv dorn naaic ninh yaac yiem biauv naaic ninh hnamv ninh nyei ziangh hoc naaic, mv baac ninh yiem biauv naaic mv hiuv duqv ninh nyei hnyouv yaac maiv orn-lorqc, mv baac ninh heuc taux yie mbuo ih muoz naaic yie mbuo yangh zaux nzuonx yietc, ndau wuov yietc norm kilometer lengh deix. Wuov nyungc yie mbuo yaac mv maaih faanx, yaac ndau wuov mbuo caengx wuov norm ga'naaiv, caengx mbiungc wuov, liuz mv maaih ndeic nyungc haaix nyungc, mv baac yie mbuo ih muoz naaic yie mbuo jiex ziex norm nie-mbang nyei, liuz yie mbuo nanv jienv buoz yie mbuo nzuonx buov điện thoại dang hnangv, mv baac ndau wuov mbuo buov mbuo nyei phone nyei dang naaic, liuz yie mbuo nzuonx gau sin zinx nzengc ov, fin-saeng aac. Mv baac ndau wuov yietc zungv nyei mienh muoz, naaiv se weic zuqc gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh yaac gengh beu goux jienv bun yie mbuo. Liuz yie mbuo hmuangv doic, mv baac yie mbuo yaac yiem naaiv fatv nyei, mv baac yie mbuo yaac buangh zuqc nyei, ndau wuov maaih ziex nyungc nyei you-nzauh nyei, buangh zuqc ndau wuov seix hnyouv nyei sic yaac za'gengh hlo haic. Mv baac yie mbuo mangc buatc naaiv se weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en tengx jienv bun yie mbuo. Ih muoz yie mbuo yaac duqv nzuonx daaih. Liuz mv baac dongh ndau wuov yietc zungv dongh yiem taux naaiv norm nie-mbang naaic mv baac yietc zungv gan wuom mingh nzengc, nzuonx seix nzengc, mv baac mv maaih diqc dauh. Mv baac ngaah maaih i dauh cuotv maengc hnangv. Mv baac mv deix sic nor, se weic zuqc yie jangx gengh laengz zingh jangx taux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie nyei ndau wuov mbuo nyei cie nor mv baac ndortv nzengc. Mv baac yie yaac haiz hnyouv nzauh nyei. Mv baac yie hiuv duqv mv deix sic nor weic zuqc se maaih Tin-Hungh tengx jienv, tengx mbuo jaiv mv deix nyungc-nyungc nzauh nyei jauv. Mv baac mbuo yaac bieqc hnyouv taux ndau wuov Ziouv Tin-Hungh yaac haih tengx duqv mbuo. Mv baac haaix zanc nor, mv baac ndau wuov mbuo hnamv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo yaac haiz yietc dangh naaic mbuo haiz korv-fiqv nyei. Liuz hnamv daaih ndau wuov ndortv se weic zuqc mv deix nyungc-nyungc ndortv nzengc nor, mv baac ndau wuov se hnangv ndau mangc taux ndau wuov Yopv nyei sou oc, mangc taux Yopv nyei sou naaic, Yopv nyei Ging-Sou naaic, mv baac orn taux yie hnyouv. Mv baac Yopv nor, ndau wuov ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nor, mv baac ninh nyei, ndau wuov ninh nyei sienx fim haaix zanc se souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz mv baac Yopv nor, mv baac ndau wuov ninh maaih nyei nyungc-nyungc camv nyei lorqc, mv baac ninh ndau wuov buangh zuqc seix hnyouv nyei sic daic nzengc, mv baac liemh ninh nyei m'sieqv dorn hmuangv doic daic nzengc, mv baac ninh haaix zanc ninh se souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz mv baac mangc taux ndau Yopv nyei sou nor, mv baac ndau wuov yie yaac haiz tengx duqv yie camv nyei. Liuz mv baac nyungc-nyungc ndortv nzengc nor, haaix zanc Tin-Hungh yaac tengx duqv mbuo nyei. Liuz yie gengh buatc naaiv deix sic nor, mv baac za'gengh waaic mienh camv gau. Liuz ndiangx maengx norm dorngx kuei nguaac naaic, dongh mbaang norm nie-mbaang naaic, mv baac ndau wuov yie mbuo ih nauc wuov nzuonx naaic, mv baac maaih biaa norm cie, biaa zoc wuov loic, biaa norm eiv wuov. Liuz yie mbuo maaih buo norm yie mbuo daaih ndaangc, mv baac yie mbuo dingh jienv kungx-waac jouh dauh naaic. Liuz yie mbuo an jienv cie naaic norm, mv baac yie mbuo nzuonx da'nyeic ndorm oc. Liuz aengx maaih norm cie kaeqv, maaih norm cie tor kaeqv wuov, mv baac yiem naaic buangv nzengc. Liuz aengx maaih cie meix, aengx maaih cie meix camv nyei. Liuz maaih norm liuh yiem naaic, yiem naaic ninh mbuo mingh zoux gong nzuonx oc. Mingh zoux gong nzuonx taux naaic buov douz nzaaux, mv baac jauv dangx nzengc, jauv daqv, jauv ndau wuov nie-mbaang njiec daaih opv jienv jauv nor, jiex yaac mv duqv, wuonx jienv yiem nor jouh dauh naaic. Mv baac liuz yie hiuv duqv hnangv naaic nor, liuz maaih wuov ndorm oc, yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo yaac jangx taux deix mienh muoz. Yie mbuo ih nauc wuov mv baac yie mbuo nzuonx nor, yie mbuo aengx duqv ziauh, aengx duqv sung buoz, nanv buoz, Mv baac wuov dauh niouv cie kaeqv wuov, liuz ninh gorngv naaic gaax yie, yiem naaiv hiuv dingh cie nor dorngx nor, qiemx zuqc dongh ndau wuov gamh nziex nyei fai? Mv gamh nziex. Yie gorngv nor dorngx nor se weic zuqc naaiv yie taux ih zanc nor mv buatc maaih ziex nyungc cuotv daaih. Mv baac yie hiuv duqv nor dorngx nziex jangv nyei, dingh duqv nyei youz aac. Yie gorngv hnangv naaic liuz, yie tov heuc ninh mbuo, yie heuc ninh mbuo caux yie yangh zaux nzuonx taux yie nyei biauv maaih dorngx camv nyei, bun ninh mbuo caux jienv yie yiem buo yietc muonz. Mv baac ninh mbuo deix yietc zungv gorngv mv baac ndau wuov yaac mv maaih ndau wuov lui-mbiungc, yaac mv maaih faanx caengx dangh daaih taux yie biauv nor, mv baac ndau wuov yaac ndorn nzengc, yaac bueix mv duqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo bueix naaic cie, zueiz naaic cie liuz njang ndorm jauv tong nor, mv baac ninh mbuo maanc nzuonx nqaang. Hnangv naaic liuz, da'nyeic ndorm yie mbuo yangh zaux nzuonx aqv. Yie mbuo i muoz yangh zaux nzuonx, yietc norm la'bieiv-mbaengx lengh nyei, a'lauh i norm la'bieiv-mbaengx hnangv naaic liuz, yie mbuo yangh jienv zaux nzuonx daaih liuz, mv ndau yie mbuo biauv naaiv yietc zungv nyei mienh muoz nie mbaang njiec daaih opv ninh mbuo nyei biauv, mv baac yie mbuo tengx jienv ninh mbuo bienh, bienh nyei nyungc-nyungc cuotv nzengc liuz, taux ndau wuov 11 dimv ndongc horh oc. 11 dimv ndongc horh yie mbuo bienh duqv yietc norm biauv nyuoz nyei cuotv. Cuotv liuz yie mbuo bueix njormh, yie mbuo bueix njormh liuz taux 3 dimv, taux 3 dimv aav lamh njang liuz, yie nyei nauz nyei biauv naaic mv baac ndau wuov ninh benx ndau wuov dangx mbaang njiec ndiev liuz, dangx yietc diuh yietc diuh jauv mv baac liuz yie mbuo, ninh heuc yie mbuo, yie mbuo aengx jiex, yie mbuo i hmuangv nor jiex tengx ninh bienh ninh nyei nyungc-nyungc cuotv nzengc liuz, njang naaic yie mbuo bienh duqv ziangx. Njang yie mbuo bienh duqv ziangx cuotv liuz mv baac liuz yie daaih haaix ndau naaic dongz nyei, aav lamh njang naaic yie haaix ndau dongz i nzunc. I nzunc liuz mangc ndau wuov jauv jauv-nyiec nor mv baac ndau wuov ninh mbuo tov zuiz yie daaih muangx diqv dorn. Oi. Naaic yie gorngv diqv dorn waac naaic, yie dorn mingh naaic. Tov zuiz oc, muangx diqv, diqv ndau dongz aqv. Yie tov tengx deix fin-saeng, fin-saeng gorngv ndau dongz aqv. Ndau yie mbuo aav lamh njang naaic baeqc baeqc deix aqv, domh 5 dimv ndongc horh njang naaic yie mbuo mingh tengx nauz naaic bienh ninh nyei ga'naaiv cuotv. Liuz yie haaix ndau naaic dongz i nzunc, dongz i nzunc liuz yietv mangc jauv ninh mbuo nyei jauv-nyiec naaic orqc. Jauv-nyiec naaic komv, komv hnangv wuov caeng-mbeix njiec mi'aqv. Liuz yie gorngv, nauz aac, naaiv zeiz ndau dongz fai mv zeiz? Ninh mbuo yaac huaang maang naaic, ninh mbuo yaac beic bangc daaih, ninh mbuo yaac mv jangx taux ndau dongz. Mv baac yie souv jienv naaic ga'nyiec nor, yie haiz dongz i nzunc. Liuz mangc buatc naaic ninh dangx njiec ndoh oc, dangx njiec ndoh aqv naaic liuz, liuz juqv norm gaemx, gaemx 6 dimv naaic aqv lauh, aengx maaih 10 buon naaic, yie heuc bun ndiangx maengx yiem ndoqv mbaang nor dorngx naaic, yie gorngv naaic gaax wuov dauh tei guix wuov, naaic gaax dauh tei guix naaic nziex ndiangx maengx suong ndoqv naaic nor mbaang njiec nor, mv baac yie nyei cie nor njangx cuotv ndiev ndoqv, cuotv ndiev suong ndoqv, mv baac dauh tei guix gorngv ninh jiez sin daaih ninh mangc nyei, mv buatc mbaang taux hnangv naaic nor. Yie gorngv buatc mbaang nor, gorngv mbuox yie mingh zorqv nyei cie cuotv. Mv baac ninh ndau wuov dauh tei guix nor ninh gorngv mv gamh nziex, mv mbaang duqv taux. Gorngv hnangv naaic dangh youz meih njiec nor meih dorh jienv deix mih-domh, dorh jienv mih-domh fai dorh mbuonv bun yie mbuo ndau wuov biauv nyuoz nyanc. Liuz ninh mbuo biauv nyuoz maaih biaa dauh mienh, biaa laanh. Liuz zueiz naaic norm cie biaa zoh naaic, liuz ninh mbuo zueiz naaic, liuz naaic yie ndau wuov, yie ziouc tengx ninh gorngv jienv waac hnangv naaic liuz yie datv meix, datv meix nor ninh maaih dauh nziex yiem gu'nyuoz naaic norm ô tô. Liuz ninh nziex mingh cuotv ga'nyiec cie mingh jaiv buoz oc. Mingh jaiv buoz liuz ninh daaux nqaang yietc zungv cie mv buatc nzengc. Hnangv mbuo nziepv nduqc nzunc m'zing hnangv. Liuz yietc zungv cie naaic mingh njiec suong-ndoqv nzengc liuz, m'diuh wuom naaic ninh bieqc daaih zaeqv m'diuh jiou naaic buangv imx yietc norm njang faix jiex liuz ninh ziouc biortc naaic ninh sorqv nduqc nzunc hnangv mingh liemh cie liemh mienh, ziang naaic gan suong-ndoqv mingh njang. Liuz yie hnangv naaic liuz yie ndau wuov jangx taux yie mbuo yiem naaiv jauv-caax naaiv mv baac yie yaac mv gaengh hiuv. Liuz บาสี yiem TikTok nyei บาสี naaic ninh mbuo yaac hiuv ndaangc yie, hiuv ndaangc yie ninh gorngv heuc yie mingh dorh cie mingh tor ninh mbuo daaih cấp cứu. Mv baac yie gorngv yie nyei cie yaac nzuonx taux biauv yaac an ndiev ndoqv mi'aqv, an jienv ndiev suong-ndoqv ga'hlen wuov. Mv baac yie mv maaih cie, ninh gorngv heuc yie mbuo dorh cie meix, cie ndortc wuov mingh tor ninh mbuo, tor ninh mbuo daaih. Naaic yie lorz duqv ziex norm cie meix jiex taux hnangv maengx wuov ninh mbaang nzengc dangv jienv ninh mbuo daaih cấp cứu yaac daaih mv zaaic. Liuz ninh mbuo yangh zaux jiex ziex norm nie mbong, nie mbaang naaic liuz mv baac yie mbuo mingh taux wuov tor jiex naaiv daaih liuz, yie mbuo taux naaiv yie mbuo nyei biauv-hlen naaiv mv baac liuz maaih dauh ninh gorngv, naaiv weic zuqc buatc wuom, buatc wuov nie naaic mbaang njiec taux nzengc aqv. Taux cie, cie aav lamh ndortv njiec ndiev suong-ndoqv aqv, heuc yie mbuo kungx siepv deix njiec taux zorqv cie cuotv. Mv baac yie nor ninh tor njiec taux wuov nie mbaang dangv jienv jauv nor, mv baac yie tiux yietc nzunc. O, yie tiux yietc nzunc mingh go nyei oc. Yie tiux taux wuov, mv baac nie baamc naaic, nie zung naaic hlang ndongc haaix mbaengc ceng mborqc, zaux mborqc naaiv hlang yie dangh mv gamh sie, yaac jiex jienv hnyouv mingh nziex caangv duqv mbuo nyei cie cuotv hnangv naaic. Liuz yie mingh taux wuov mv buatc oc. Yie mingh taux wuov liemh cie kaeqv, liemh cie ô tô, liemh cie meix yietc zungv maaih ndiev laanh mienh yiem naaic liuz mv baac yie daaih mau buoz zaux yiem jienv naaic liuz mv baac yie daaih zueiz jienv naaic nyiemv, mv lamh zoux haaix nyungc mv baac yie yaac jangx taux Ziouv Tin-Hungh. Mv deix maanc sic nor yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yaac haih tengx duqv nyei. Hnangv naaic yie yaac gan jienv zaux nor yie nzuonx taux biauv, mv baac nyungc-nyungc ndortv nzengc liuz, hiuv duqv yietc zungv nyei mienh muoz nor yiem norm ndoqv naaic mv baac dongh yiem cie kaeqv nyei buonc nor, maaih 20 lengh dauh, maaih 20 lengh dauh liuz aengx cie meix, cie meix yiem wuov jiex Vinh Quang fai Bảo Lạc fai Bảo Lâm wuov norm dorngx. Liuz ninh mbuo maaih siec norm cie meix, maaih nduoh laanh mienh, mv baac yiem naaic daaih mingh nzengc. Liuz aengx maaih norm ô tô, liuz yie wuov norm nor mv baac mv maaih mienh. Maaih tei guix nor maaih biaa laanh, maaih dauh cuotv mingh jaiv buoz nor mv baac ninh cuotv nduqc dauh, liuz maaih biei dauh gan cie ô tô mingh nzengc. Hnangv naaic nor yie hiuv duqv mbuoqc naaic liuz mv baac yie buatc mv deix mbuoqc horngh nyei jauv, buatc mv deix gamh nziex nyei sic nor mv baac hiuv duqv za'gengh hlo haic. Mv baac yiem naaiv baamh gen mv baac ndau wuov mbuo yietc zungv nyei mienh muoz dongh caux yie nor mv baac caux jienv fin-saeng mbuo duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih caux fin-saeng mbuo gorngv deix waac hnangv naaiv nor liuz, ndau wuov yie yaac duqv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac duqv bieqc caux jienv fin-saeng mbuo gorngv taux mv deix waac liuz, ndau wuov mbuo nyei yietc zungv nyei mienh muoz, mv baac dongh ndau wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac maanc sic Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv. Liuz mv baac dongh ndau wuov maaih deix mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh jiex daaih, mv baac nzunc baav yaac zieqv mv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv za'gengh longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh. Maaih Tin-Hungh tengx duqv mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac liuz mbuo oix sienx taux daauh taux mueiz mv baac ndau wuov haaix zanc mbuo nyei orv sin naaic mv baac caux mbuo nyei lingh wuonh bun nqoi liuz nor, mv baac ndau wuov mbuo ih zanc baamh gen nyei ziangh hoc, baamh gen nyei ziangh hoc nor mv baac mbuo mauv jienv mingh zoux nyei ziex nyungc nor, da'haaix gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nyei. Liuz gorngv Ziouv Tin-Hungh bun nor mbuo yaac duqv, Ziouv Tin-Hungh mv bun nor mbuo za'gengh gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic nor hnamv mv baac liuz mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo sienx taux daauh taux mueiz nor, haaix zanc mbuo ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh naaic se maaih njien-youh, maaih orn-lorqc nyei dorngx oc. Mv baac mangc buatc yiem naaiv baamh gen nor, mv baac maaih camv nyei, maaih ziex nyungc nyei daaih baeng jienv ndau wuov mbuo maaih ziex nyungc kuh nziaauc fai kuh zoux nyei, maaih ziex nyungc naaic baeng zuqc ninh mbuo la'kuqv nzengc Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo, yie mbuo i hmuangv nor mv baac duqv Ziouv Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv daaih nor mv baac yie za'gengh hiuv duqv Ziouv za'gengh maaih Ziouv Tin-Hungh haih tengx. Gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh tengx nor mv baac yietc zungv ganh sung ndoqv mingh nzengc, daic nzengc yiem wuov sung ndoqv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv naaiv za'gengh mbuoqc horngh nyei, Ziouv Tin-Hungh bun ndau wuov Singx Lingh caux yie mienh sieqv dorn oc, caux yie mienh sieqv dorn naaic nor mv baac ndau wuov ninh nor za'gengh maaih hnyouv nyei, heuc taux yie mbuo i dauh naaic yie mbuo za'gengh oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Gorngv yie mbuo mv muangx ninh mbuo nyei waac nor, yie mbuo zoux normh ndaauv nor yie mbuo daic nzengc. Liuz hiuv duqv hnangv naaic. Liuz mv baac ih zanc nor nyungc-nyungc mv baac nor ndau wuov mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh jiex daaih. Liuz mv baac mbuo oix zuqc dongh ndau wuov laanh muangx laanh nyei waac. Ndau wuov mbuo hiuv duqv dongh mienh sieqv gorngv mbuo muangx daaih za'gengh ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zuqc muangx. Liuz ndau wuov mv baac mbuo mingh jangx nor mv baac ndau wuov mbuo gorngv daaih ei nzengc Tin-Hungh nyei waac lorh, mienh sieqv yaac zuqc muangx. Laanh muangx laanh nyei waac nor mv baac se haih ziangh duqv yiem naaiv baamh gen. Ndau wuov se haih ziangh duqv yiem tin-dorngh. Liuz hnangv naaic, yie jangx taux ndau wuov za'gengh maaih camv nyungc nyei. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen nor buatc yie duqv 40 lengh, duqv 44 hnyangx. Liuz taux ih zanc buatc baamh gen nyei ndau-beih buatc ka'lengc nzengc. Liuz hnangv naaiv nor, maaih nzunc baav ndau wuov mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien nor, maaih nzunc baav nzauh mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaic, yie, naaiv se weic zuqc yie ganh nyei hnyouv yaac hnamv hnangv naaic. Yie ganh nyei hnyouv yaac bieqc hnyouv hnangv naaic. Gorngv mbuo zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Haaix zanc mbuo youh nzauh, haaix zanc kuonx kouv, mv baac Tin-Hungh yaac tengx mbuo jaiv duqv. Mv baac yie buatc ndau wuov yietc zungv ndaangc mangc taux yiem YouTube oc, YouTube haaix norm dorngx yaac buatc deic-bung naaic waaic nzengc, mbaang nzengc, mv baac ih hnyangx nor yaac za'gengh mbaang taux naaiv, waaic yietc zungv mienh yaac za'gengh camv nyei oc. Liuz mv baac Nguyen Mbing deic nor, ndau wuov za'gengh waaic, deic-bung yaac waaic, mienh yaac waaic, nyungc-nyungc biauv mbaang nzengc. Mv baac yie mbuo norm, ndau wuov, yie mbuo norm saac nor, maaih ndau wuov 32 huov baac ninh nyei biauv, 32 huov mienh oc. Fin-saeng maaih mienh ndortv mbu'ziex, maaih mienh ndortv mbu'ziex fai fin-saeng mun norm. Mienh nor yiem naaiv Nguyen Mbing liuz mv baac dongh ndiangv maengx norm dorngx nor, ndortv haiz ninh mbuo gorngv 50 mbu'ziex dauh nyei liuz, aengx maaih Lông Sông, aengx maaih Lông Lih wuov norm dorngx i norm, i norm dorngx nor gapv jienv, i norm dorngx, yietc norm dorngx, maaih norm dorngx Lông Sông wuov norm dorngx nor, ndortv 11 dauh. Liuz yiem Lông Lih norm dorngx ndortv nduoh dauh. I norm dorngx nitv jienv fatv nyei, mv maaih norm la'bieiv-mbaengx. Liuz ndortv 12 norm biauv. Naaiv yietc zungv naaiv fin-saeng gorngv naaiv benx mienh nzengc fai mbuo mienh nzengc aqv? Naaiv fin-saeng gorngv naaic ndortv deix mienh naaiv benx mbuo fingx mienh fai caux jienv Janx-Miuh fai caux jienv dingh? Laengz zingh. Maaih Lông Sông maaih juqv norm, Lông Sông maaih juqv norm biauv naaic nzengc mbuo Iu-Mienh. Liuz aeqv, maaih ndau wuov Lông Lih, Lông Lih nor maaih biaa norm mbuo Iu-Mienh, maaih norm Janx-Miuh. Maaih i, ndau Lông Lih nor maaih i fingx gapv jienv. Liuz ninh mbuo ndortv 20 dauh mienh, 20 dauh mienh. Liuz aeqv, yiem ndau maengx mv norm ndoqv nor ndortv camv nyei, mv baac yie norm ndoqv naaic nor hiuv dongh mv liuz aqv. Haiz ninh mbuo gorngv zorqv duqv 50 lengh, 50 lengh mbu'ziex dauh yiem ndau maengx hnangv naaic nor liuz, mv deix, mv norm ndoqv nor ndau wuov mbuo, yie mbuo nzuonx naaic mv baac yie mbuo hiuv duqv cie kaeqv naaic lamh buangv, buangv zueiz nyei eiv naaic mbatv aav lamh liuz, liuz aengx maaih cie meix naaic, dengh ndau wuov mbuo buatc norm cie kaeqv naaic haiz ninh mbuo gorngv maaih ninh wuov dauh zuqc cie wuov ninh, ninh gorngv ninh heuc daaih bun yie, ninh nyei kaeqv nor, ninh nyei youz niouv cie, ninh yiem biauv, ninh nor cie kaeqv naaic maaih 28 dauh. Norm 28, ninh nyei kaeqv maaih 28 lamh mienh nzengc daaih mingh nzengc fai? Zuqc wuom baav nzengc. Mingh nzengc aqv. Liuz maaih 28 dauh. Hnangv naaic nor ninh gorngv ndienc daaih bun yie hnangv naaic. Liuz aengx maaih siec norm cie meix nduoh laanh, nduoh dauh. Hnangv naaic aengx maaih norm cie dorn, biaa zoux, aengx biei dauh. Mv naaic la'longc liuz yie buatc ndau wuov maaih norm ga'zorng naaic maaih dauh yiem ndau diqv doqv, yiem morc naaiv. Liuz ninh mangc buatc biei dimv ndongc oc lamh njang naaic. Ninh buatc norm ga'zorng naaic njapc douz oc. Ninh buatc norm ga'zorng naaic gouv zieqc douz faaux, hnangv ba'lingc nor. Liuz ninh heuc norm cie naaic lomh nzoih caux jienv ninh mangc. Caux jienv ninh mangc nor ninh wuov deix caux ninh mangc yaac mv buatc. Mangc mv buatc nor ninh mv baac ninh yiem norm cie, cie kaeqv cie Việt Giang naaic. Liuz ninh haiz mv buangv hnyouv. Liuz wuov deix mangc mv buatc ninh ganh mangc buatc hnangv ninh ziouc hnengx ninh nyei mbuoqc, hnengx ninh nyei ga'naaiv nor cuotv daaih. Liuz ninh ziouc yangh zaux naaic ninh biaa dimv naaic ninh yangh jienv zaux faaux taux yie mbuo nyei biauv naaic njang, njang biaa dimv taux yie mbuo nyei biauv naaic. Liuz ninh dauh naaic ninh cuotv duqv ninh nyei maengc. Liuz wuov norm cie dorn nor aengx cuotv duqv dauh, i ngam cuotv i dauh, ngam cuotv duqv i dauh. Mv baac buatc deix sic nor ndau wuov gorngv yietc zungv ei jienv wuov dauh buatc nyei ziangh hoc nor, mv baac ninh mbuo cuotv nzengc nor, mv baac ninh mbuo yaac cuotv duqv ninh mbuo maengc. Mv baac nor ninh mbuo mangc mv buatc, ninh mbuo mangc mv buatc, ninh ganh mangc buatc hnangv. Ganh mangc buatc liuz mv baac ninh haiz mv buangv hnyouv, heuc wuov deix yaac mv gan ninh yangh zaux nzuonx. Mv muangx ninh nyei waac, mv muangx ninh nyei waac, mv muangx ninh nyei waac nor, mv baac ninh ganh oix hmuangx hmuangx ninh ganh gan jienv zaux naaic, ninh yangh norm lengh la'bieiv naaic, mv baac ninh yangh jienv zaux nzuonx diqv doqv. Liuz ninh nyei maengc yaac cuotv daaih. Liuz wuov deix yaac mv muangx ninh nyei waac wuov deix yaac daic nzengc. Naaic gengh buatc, gengh buatc nor, hnangv m'dauh dorc nyei, ndau wuov, ninh nyei m'deix sic nor mv baac hnangv bun ninh zoux nyei ziangh hoc bun deix yietc zungv haih cuotv duqv maengc mv baac wuov deix mangc mv buatc nor, mv baac wuov deix yaac mv muangx ninh nyei waac. Mv muangx ninh nyei waac wuov deix yaac yiem naaic zuov cie. Mv baac maaih i dauh doic, maaih i dauh doic nor mv baac se juangc yiem diqv doqv naaic mv baac yiem fatv nyei. Ninh gorngv heuc wuov deix caux jienv ninh nzuonx, heuc wuov deix caux jienv ninh juangc jauv mv baac wuov deix mv muangx ninh waac gorngv naaiv duqv mbiungc hlo haic. Liuz aeqv, zuov haaix zanc jauv tong cie nzuonx nor ndaac maanc nzuonx. Hnangv naaic nor mv baac jauv mv gaengh tong cie, ndau wuov nie mbaang njiec daaih, nie mbaang njiec daaih opv daic nzengc. Hnangv naaic, buatc deix sic nor za'gengh buatc Tin-Hungh nyei waac naaic nuqv taux mbuo nyei mba'nziu za'gengh hnangv naaic ei jienv. Mv baac gorngv hnangv yie nor zoux ndau wuov m'normh ndaauv deix aqv. Zoux m'normh ndaauv deix nor mienh sieqv dorn naaic heuc mbu'ziex mbuo daaih mv muangx ninh nyei waac nor mv baac dongh daic, daic nzengc aqv. Hnangv nor naaic ga'ndau fin-saeng nziex, naaic ga'ndau fin-saeng nziex weic haaix diuc ndongc qaqv heuc ndau wuov fin-saeng nzuonx biauv, weic haaix diuc maaih hnyouv yiem wuov hnyouv fai ndongc haaix heuc oix zuqc aapv ninh nzuonx fai maaih haaix nyungc yiem meih hnyouv fai maaih haaix nor gamh nziex fai gorngv deix mbuo yie mbuo muangx gaax norm ziangh hoc meih hnyouv hnangv nor. Orv, yie haiz hnyouv nzauh haic, yie gorngv heuc ninh nzuonx yie buatc duqv mbiungc hlo haic, yie mbuo se gorngv nzauh mv gamh yiem naaiv nzuonx daaih lomh nzoih biaux, yie gorngv naaiv heuc gauh lorz sic nzuonx daaih buatc ndau wuov deix bun nyei biauv wuov nie mbaang njiec opv liuz, yie gorngv nzuonx daaih tengx bienh, bienh nduov ga'naaiv biaux naaiv nduov sing, gorngv naaiv nduov se gan zaux nzuonx, yie gorngv heuc mv dorh youh ndiev baac heuc gaengh duqv mbiungc se bangc mbiungc nzuonx aqv. Buatc heh gorngv wuov deix nie mbaang wuov lorz se heuc nuqv zoi mangc gaengh gan jienv jauv nzuonx hnangv, yie gorngv naaic, hei la'nqaang nduov sic nzuonx daaih. Weic zuqc buatc haiz duqv mbiungc hlo haic. Gorngv duqv mbiungc hlo naaic, duqv mbiungc haaix hlo, duqv mbiungc haaix nor. Buatc beiv deix haaix lauh mbaang liuz, yie mbuo haiz ga'nziex aqv. Nduov yie jienv ndiav ndoqv, yie gorngv nzauh daaih yie jienv ndiav nor, nzauh wuov jiex ga'zorng mbaang njiec, nduov gorngv nduov yiem nor dorngx naaiv an duanh nyei mv mbaang duqv taux, yie gorngv ga'zorng mbaang lorz nzauh ga'ndiev wuom, buatc laatc wuom hlo lorz nzauh buangv faaux se torng haic heuc, m'gaengh cie nzuonx duqv lorz heuc an jienv cie naaic aqv, heuc gan zaux nzuonx hnangv. Mangc gaengh gorngv hnangv buangh naaiv lorz se maaih cie yie naaic haih mienh se nzuonx daaih, yie gorngv nor, liuz da'nqaang lorz se nzuonx daaih. Hnangv nor se laengz zingh Ziouv meih heuc duqv mienh janx dorn nzuonx daaih se zanc maaih janx dorn zueiz jienv meih ga'hlen ni oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov tov wuonh doz fin-saeng bungx taux ndau wuov deix gorngv taux, cingx gorngv taux cie, gorngv taux ndau mbaang nyei jauv bun yie mbuo buatc deix gaax, weic zuqc maaih yiem naaiv nyei oc. Naaiv fin-saeng mangc norm cie liuz nor mbu'ziex lauh liuz nor za'naaic zuqc wuom guaatv nor. Orv, laengz zingh fin-saeng aac. Yie ngaam zorqv daaih ngaam duqv 4 hnoi hnangv. Ngaam zorqv daaih duqv 4 hnoi liuz, saeng-nyeic, 8 hlaax saeng-nyeic yie zorqv nzuonx taux biauv, yie don jienv biauv nor. Liuz yie mingh da'yietv nzunc mingh nyanc six jaa hnaangx naaic, saeng-cietv wuov hnoi ndortv nzengc aqv. Ih zanc gorngv ndau mbaang naaic dongh norm dorngx jienv fangx naaiv fai? O, zeiz oc, laengz zingh. Dongh ih hitv norm dorngx naaic maaih norm dongc naaic, yie mbuo dingh jienv cien norm dorngx jangv jangv nyei, maaih jauv-pi dong faaux kueix nguaaic wuov. Maaih ndau naaic maaih buo norm naaic, maaih norm naaic ndortv kengx jienv naaic, yie mbuo six mingh zorqv cuotv norm maetv maetv naaic nor, nauz mengh nyei. Orv, dorh jaa mbuo mangc buatc dauh wuov. Mv baac fin-saeng nyei zungv mingh liuz maiv zeiz haah? Orv, nyei mingh liuz loh, njiec suangx ndoqv mingh nzengc aqv. Saeng aac, dongh norm maetv naaiv nor, nauz mengh nyei. Fin-saeng aac, mv zeiz dongh norm orqc, mv norm naaiv ganh setv. Dongh fin-saeng nyei dongh baeqc dingh jienv norm maiv fai? Dongh ndau wuov maaih một camv camv wuov, 11A, 12, 11 wuov norm wuov. Ninh mbuo i hmuangv nyei se ninh mbuo nanv jienv biangh naaiv, ninh mbuo cuotv mingh maaiz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei naaiv se Mazda naaiv maah, ninh mbuo nyei zuqc duong torng mi'aqv. Aengx maaih mv maengx bun gen nor, mbuo buatc cienh nqorngv waaic naaiv, ninh gorngv ninh nyei nauz mengh nyei norm Hyundai naaiv oc. Se hnangv nor se diuh tuix dien, dongh mv norm buatc jienv baeqc baeqc mv norm zeiz nyei fai? Laengz zingh deix oc, se. Dongh baeqc mv norm naaiv, mingh liuz aqv oc. Mangc gaax mienh camv ndongc naaic niaa. Se mingh liuz wuov norm cie Việt Giang, wuov norm cie Việt Giang wuov mingh ndaangc wuov. Mv buatc haac. Wuov norm cie kaeqv mingh ndaangc, mingh ndaangc norm naaic se zuqc guanv mingh loh. Dongh hnangv dongh norm cie kaeqv naaic gorngv hnangv hlo norm wuov fai? Hlo norm cie kaeqv mingh ndaangc nyei wuov. Norm naaic mingh ndaangc wuov oc, mingh liuz. Maaih deix fangx buatc hnangv. Naaiv fin-saeng maaih fangx nangh nyei, buatc maaih fangx nangh, fin-saeng bungx fangx nangh mangc gaax. Ok. Naaiv ninh daaih bang njiec daaih nzengc nyei oc, naaic jauv ga'naaiv mingh oc. Ninh zaeqv norm ndoqv naaiv, wuov diuh wuom njoux maaih wuov zaeqv norm ndoqv naaic buangv faaux. Naaiv zinh ndaangc maaih norm liuh naaiv, maaih norm liuh naaic ninh mbuo gorngv maaih dauh ndiux biang yiem naaic nor, ninh mbuo mv gaamv yiem norm biauv nor, ninh mbuo cingx cuotv njiec ndau dauh mienh ngamv dien naaic. Yie Việt Giang dingh jienv naaic dorh naaic norm. Naaiv ninh mbuo ngamv mingh lorz mienh. Naaiv ninh mbuo lorz mienh oc. Mingh hnangv lomc hnangv ndau lorz mienh. Gengh buatc gamh nziex. Tov mbuox dien mienh muoz, cingx daaih maaih norm fangx nangh nor, yie mbuo mv haih duqv bungx cuotv bun mienh muoz duqv mangc weic zuqc wuov buatc mienh ndortv seix, buatc mienh daic nyei mienh fai mienh maiv nduov zuqc nduov ndau yiepv nduov zorqv cuotv daaih yiem hnangv lomc gu'nyuoz. Naaiv yie mbuo buatc ninh mbuo nyei sei la'haaix naaiv, yie mbuo gamh nziex mv bungx cuotv bun mbuo mienh muoz duqv buatc oc. Tov zuiz. Naaiv za'gengh buatc fangx mv nangc benx mangc la'haaix, mv horpc duqv bun fu'jueiv mangc la'haaix yaac gamh nziex nyei fangx nor, mv haih duqv bun mienh muoz duqv buatc. Nor se duqv mbuox taux. Ndau wuov, yie buatc Sen bieqc daaih, cuotv mingh oc. Sen, jang ninh bieqc daaih buatc ninh ih muonz Sen ninh internet maiv nangc henv nor, bieqc bieqc cuotv bieqc cuotv nyei, buatc ninh kouv deix nyei oc. Nor se tov zuiz mienh muoz mbuo, se, nor se laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo i hmuangv duqv bou taux deix ndau wuov taux buangh deix heiv sic, bun mbuo duqv hiuv. Yaac hiuv gorngv mienh muoz yietc zungv oc, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, caux yiem norm guoqv nyei mienh tengx jienv daux gaux weic, yaac caux jienv ndau wuov gorngv taux deix a'hmuangx yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh aengx caux jienv maaih ziex dauh fin-saeng yiem Meiv Guoqv, aengx caux jienv Meiv Taiv deic oc, caux jienv Laauh Guoqv la'haaix, yiem Janx-Zei Guoqv caux jienv nyei, maaih deix gapv hnyouv, gapv qaqv, gapv deix zinh nyaanh, haih mingh tengx deix ndau wuov mbuo m'bung mienh dongh ndau wuov za'gengh buangh kouv nyei mienh wuov, camv norm dorngx nyei buangh zuqc ndortv naanc nyei kouv haic, hmuangx ndau wuov Yu^ndie fin-saeng, caux jienv Saeng-Ov fin-saeng, caux jienv ndau wuov M'Ziex fin-saeng, yaac duqv bieqc taux naaiv, bun daaih bun mienh duqv hiuv oc. Liuz nor, ih hnoi mbuo gengh duqv buatc duqv haiz taux ndau wuov Guei Zou fin-saeng mbuo i hmuangv buangh nyei sic, yaac gorngv muonc nyei, weic zuqc ninh mbuo yiem, ninh mbuo buangh nyei, dongh ninh mbuo ganh buangh, ninh mbuo ganh buatc jienv ninh mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih bun mbuo muangx se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Liuz nor nqa'haav laai maaih haaix dauh maaih hiuv waac naaic deix ndau wuov Guei Zou fin-saeng mbuo nyei fai? Liuz nor, ndau wuov yaac buatc mienh yiem naaiv dienx taaih maaih ziex laanh oc, ndau ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng mbuo i hmuangv. Yaac Tin-Hungh tipv qaqv taux ndau wuov yietc zungv ndau wuov mienh muoz dongh buangh deix heiv sic nyei mienh naaiv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yaac buatc mienh maaih hnyouv guaax taux hnangv daaih ninh mbuo yaac tengx jienv daux gaux weic. Yie mbuo Taiv deic, yie mbuo jiu-baang mv baac za'gengh yietc zungv tengx jienv daux gaux weic camv nyei. Ok. Maaih haaix dauh naaic deix fih nor kuv bieqc naaic oc, naaic deix naaiv mbuo aengx maaih mv dien ziangh hoc nor, Hnangv daaih se nor daaih ninh da'nqaang beiv o nzuonx daaih loh. Se naaic yie mbuo bun ziangh hoc meih zorqv ninh faaux daaih. Nduov, Wuonh Sen Njoux, ih muonz ninh dorh nor, hnangv daaih ninh nyei deix ndaangc henv naaic daaih ninh kouv deix mv bei. Meih mbenc jienv haaix nyungc fai liuz naaiv maaih hingv nqa'haav laai maaih deix nyungc fai? Zinh ziangx ndau wuov. O, fin-saeng mbuo mangc haiz nyei fai? Haiz nyei oc, haiz nyei. Tov zuiz haic oc, ih muonz mv hiuv duqv nyei internet yietc dangh ndekc yietc dangh mv yiem, mv haih gorngv waac mi'aqv. Mbuo haiz nyei fai nyei mienh mv dongz mi'aqv. Haiz mbuo nyei oc, haiz mbuo nyei. Laengz zingh oc, tov wuov dongh fin-saeng tengx gorngv oc. Se ninh ganh yietc dangh bieqc duqv, dangh bieqc maiv duqv. Naaiv bieqc daaih ndeic buatc maiv duqv mi'aqv oc. Ninh gorngv se mbuo ziouc maaih liuz laengz zingh wuov Guei Zou fin-saeng mbuo i hmuangv dorh zingh ginx dongh buangh jiex daaih nyei heiv sic, yaac taan bun mienh muoz hiuv duqv gorngv yietc zungv nyungc-nyungc ndortv nzengc mv baac ninh mbuo maaih maengc. Ninh mbuo yietc zungv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, liuz orn hnyouv taux mbuo yietc zungv yiem naaiv seix zaangc yaac fih hnangv nyei, dongh cuotv liuz mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh nyungc-nyungc se benx maiv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mbuo nyei maengc fai mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh se gauh longc jienv jiex, yiem maanc sic oix zuqc lorz Ziouv. Se laengz zingh ninh mbuo i hmuangv taan zingh ginx jiex daaih. Liuz oix tov Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv fin-saeng daux gaux weic Ziouv nyei bou Guei Zou fin-saeng mbuo yaac daux gaux dingh yiem ih muonz se hnangv naaic oc. Nor ndau wuov nqa'haav laai ndaangc oix daux gaux nor ndau wuov Guei Zou fin-saeng mbuo ih hnoi nqa'haav laai maaih deix hnyouv waac bun yie mbuo duqv hiuv deix fai aengx maaih haaix nyungc bun yie mbuo daux gaux weic fai? Yie fai fin-saeng aac? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Orv, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dongh ziex norm guoqv nyei fin-saeng mv baac dongh ndau wuov ziex bung fin-saeng, dongh yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nor mv baac yie mbuo maaih mau nyei mv baac tov ndau wuov fin-saeng mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo i hmuangv caux yie mbuo nyei yietc zungv jiu-baang mv baac bun yie mbuo dongh ndau maaih hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv nyei souv wuonv yiem Ziouv nza'hmien fin-saeng. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo buangh zuqc nzauh. Hnangv naaic fin-saeng aac, yie maaih zoux nyei. Laengz zingh fin-saeng mbuo ziec bung. Hnangv nor se mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv muangx haiz dongh meih Ziouv ganh tengx Guei Zou fin-saeng nyei maengc za'gengh ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv. Mv gorngv ninh mbuo ziex waaic nzengc, ziex zuqc wuom guaatv dingx laaih mingh, yaac buatc mienh muoz ziex dauh ziex dauh ndortv maengc. Za'gengh haiz kuonx hnyouv yaac korv-lienh haic ninh mbuo dongh mbuo buangh deix sic. Ziouv aac, yie mbuo zungv mv haih hnangv nor caux meih tov meih fai jouh meih. Meih Ziouv hiuv duqv nzengc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo za'gengh haiz hnyouv mun, hnyouv kouv nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zungv bieqc hnyouv mv duqv, mv baac meih Ziouv bieqc hnyouv taux ninh mbuo. Tov meih Ziouv tengx ninh mbuo yaac orn hnyouv ninh mbuo oc. Yaac bun ninh mbuo dongh ninh ganh gorngv taux Yopv nyei maengc, dongh meih Ziouv Tin-Hungh bun ninh buangh zuqc seix haic nyei sic. Mv baac jiex mingh nqa'haav meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun ninh camv jiex ndaangc dongh ninh maaih wuov. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih Ziouv caux Guei Zou fin-saeng mbuo i hmuangv yaac caux yietc zungv mienh muoz yiem norm laangz, yiem norm saengv fai haaix norm dorngx yaac zeiz, dongh ninh mbuo buangh kouv nyei sic bun ninh mbuo lamz duqv jiex, yaac nqa'haav ninh mbuo haih duqv meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo haih maaih duqv nzuonx daaih, yaac haih maaih qaqv henv faaux daaih gan sienx meih Ziouv wuonv mingh wuov ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih ih muonz nyei waac, ih muonz nyei gong yietc zungv bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yaac buatc mienh muoz yiem naaiv yietc zungv camv nyei yiem naaiv, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh yaac fih hnangv, dongh ninh mbuo maaih ziex dauh fiev nzaangc daaih, Tov meih Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv yie mbuo buangh dongh deix mienh muoz buangh nyei sic, yaac tov meih Ziouv muangx ninh mbuo nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo oix dingh njiec aqv. Yietc zungv yie mbuo zoux nyei gong, tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac ceix en ceix fuqv bun yietc zungv, dongh yie mbuo yiem naaiv dienx taaih nyei, yaac caux muangx dienx taaih nyei mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv naaiv nor daaih mbuo zuqc ganh yiem naaiv gorngv dingh nyei njiec, gorngv dingh njiec nyei waac yiem bei weic zuqc se mv yiem taux mbuo yiem naaiv. Ih muonz dorh nyei mienh aqv, ceix dorh bun mbuo mienh jauv mienh muangx jienv mbuo yiem naaiv nor ninh ganh mingh aqv, ninh ganh mingh. Naaiv deix camv wuov internet mv nangc henv saeng aac. Yie yiem naaiv Hà Nội mungv yaac butv nyei liuz aqv, zuqc heuc janx daaih tengx zaah, za'gengh haiz mv mbienc gau. Hiuv duqv mbuo nyei deic-bung nor, buangh mv deix sic nor, yie haiz gorngv norm baav dorngx, norm baav laangz fai norm baav saengv internet zungv daaih ndutv nzengc. Hnangv naaic mbuo bye bye mienh muoz oc. Mbuo se daaih taux bye bye loh, se daaih taux nqa'haav laai.